Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Qalay, amansız ba, densawlıq jaqsı ma? Shúkir. Qansha boldı eshki? 660 boldı. 660 qalǵan eken. Boladı, otlaw uzaq bolsın. Serke eken. Qalay, amansıń ba? Neshe boldı? 32 boldı, aǵa. Sonıń, otlaw uzaq bolsın. Áwmin, áwmin, áwmin. 32. 3 million 200 bolıptı. Bazar qaynap atır, áne. Neden ılaqlar, aǵa? He? Ilaqlar. Ekewin beske sorap tur. 500ge me? Qazaqstanǵa salam jóllep jiberesiz be? Yoq, yoq. Assalawma áleykum. Qalaysız, aǵa? Amansız ba? 500 mıńǵa sorap turıptı deydi ılaqlardı. Ilaqlı eshki me? Qalaysız, amansız ba? Neshe boldı? 1 million aytıp atır. 1 million. Toqalaq ne me deymen, ya, tuqımda bar ma deymen? 1 million aytılıp atqan eken. Sorap atır ma? 760qa sorap atır. 760 mıń somǵa sorap turǵan eken. Boladı, bazarın bersin. Qaytayman, bılay, bılay. 600 mıńǵa bere me dey me? Men insap penen aytıp atırman. Berdibay, onda kim, atın da umıtıp qaldım ǵoy. 600 mıńǵa sorap turıptı. Специально ákelipti seni. Ya, специально ákelipti. Qaynaǵań ǵoy, aǵayin emes pe? Qaynaǵa ǵoy. Neni beredi? Neden boldı eshkiler? Ya, endi. Yaqshı. Eshkilerdiń bahasın aytıp jiber. 800den dep tursız ba? Nesheden sorap atır? Nesheden bere alamız? Ekewin 950ge sorap atır. Ekewin 950ge sorap turǵan eken. Boladı, bazarlarıńızdı bersin. Ne boldı ılaqlı eshki? Ilaqlı eshki 13 bolıp turıptı, ananı túsirip al, ekewi. 1 million 300. Ekewi qosılıp pa? 650den kelip tur. 650den kelip tur. Ekewi 1 million 300ge sorap turǵan eken, mine. Ilaqlı eshkini. Boladı, bazarlarıńızdı bersin. Assalawma áleykum. Amansız ba? Ne boldı, aǵa? Neshege shıǵıp atır? Há? 720. 720? 720 mıńǵa ma? 720 mıńǵa sorap turǵan eken, mine. Ne boldı, ılaqlar? Úshewi 1 million. Úshewi 1 million aytıp atırsız ba? Boladı. Bolatını ma? Úshewi 1 million deydi. Tak, ekewi kishkentaylaw ılaq, úlken birewi 1 million deydi. Boladı, bazarın bersin. 600 mıń ba, serke ne? Serke de 600 mıń. Eshkiler ne bolıp atır, aǵa? Eshkiler 1 somnan aytıp turmız. 1 somnan aytıp atırǵan eken. Neshe somnan berer ediz? 500den bolsa, 400den bolsa ne? Jábirlew me? 9ǵa sorap tur. Ekewin 9ǵa ma? 450den sorap turǵan eken da. Boladı, bazarın bersin, aǵa. Mınaw serke me, aǵa? Awa, awa. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Haytlar menen. Raxmet, ózińizge. Ne boldı ol? Amin. 2 som aytıp turmız. 2 som aytıp tursız. Beretin jerimiz ne? Birden ótse beremiz. Birden ótip, ózine ne birden? Ya, ya, ózine bolmaydı ǵoy. Birden ózine bolmaydı deydi, birden ótse beremiz deydi. 2 som aytıp atırmız. 2 som aytılıp atır. Boladı, aǵa, bazarın bersin. Boladı, amin. Tekke me ol, aǵa? Serke, serke. Qansha boldı ol? 1,5 aytıp atırmız ǵoy, birden arı beremiz, arı. Ha, birden ótiw kerek pe? Aha. Arı sorap hám turıptı, anıq. Azǵantay dáme qılıp turmız da. Boladı, sawdasın bersin. Eshki qansha, aǵa? Eshki. Bir qaǵaz 1 million aytıladı. Ilaqlı eshki ne? 6,5, 650. Mına ılaqlar ne bolıp atır? Ekewin 5,5ǵa soradı. Ekewin 5,5ǵa? Ekewin 550 mıń somǵa sorap turǵan eken ılaqlardı. Ákelgen eken ǵoy dep otır. Boladı, aǵa, sawdalarıńızdı bersin. Túsirdim, túsirdim. Boladı. Mınaw ne zat, aǵa? Eshki me? Qansha ol? Altıǵa? 1 som deydi. 1 million aytıp atqan eken. Bazardıń ishi tıǵılıs. 650ge me? Altıǵa berdi, turmıs altıǵa. Altıǵa ber. 600 mıńǵa sorap tur ılaqlı eshkini. Mınalar teke me mınaw? Serke, ekewi. Serke me ekewi de? Qanshadan dep atıp bulardı? Mınaǵa 1,5 aytaman, mınaǵa 700 aytaman. Sora. Mınaǵan 700 deydi. Mınaǵan 1,5 million aytaman deydi. Bermey atırǵan zatıń edi, baǵana soraǵan. Baǵana zat qo ol. Qaytara bazar bolıp keldi. Bolsa da ol. Ne qılıp aldıń ba? 600 mıńǵa sorap atır ılaqlı eshkini. Ilaqlar ne boldı? Ilaqlı eshki me ya? Qansha deydi? 600ge sorap tur. 600 mıńǵa sorap turǵan eken. Bermeymiz be, aǵa? Azǵantay dáme bar ma? 10 mıń qossa beremiz be? 50 mıń qossa beremiz. 50 mıń qossa boladı, bazarın bersin, aǵa. Assalawma áleykum. Búgin eshki kóp bazarda. Neshe sum aytılıp atır? Jańa da nede yandı. 1 million serke me? Serkeler 1 million aytılıp atırıptı. Ilaqlı eshki neshe sum, aǵa? Egizek pe? Awa. Qansha bul? 800ge shıǵıp atır. 800 mıń sumǵa shıǵıp turıptı jańaǵı ılaqlı eshki. Ilaǵı egizek. Mınaw neshege shıqtı? 13,5. 13,5, 1 million 350 mıń sumǵa shıqtı. Qoy. Neshege shıǵadı eken, bir kóterip kórińizshi. 15ten. Boladı, bazarlańızdı bersin. Alasıń ba? Ya, ya, al, xızmet. Oǵan dep qosıladı al. Súnnettiń sawdası deytin kún hám bar eken ǵo. Harmańlar. Bazarlańızdı bersin. Mınawıńa. Dep atırsıńlar ǵoy, ulan berip atırmız. Al, neshe bolıp atır? 2 million 200 berip atır. Mınawıń qos, mınaw mınanıń nesi ǵoy, ya? Anaw ananiki. Anaw anań ǵoy. 2 million? Bári berip turıptı, mınaw bergizbey atır. Qattı jaman adam mınaw. Qáne, kameramen sawda qılıń onda. Kameraǵa sóytip, astı jaman adam. Qanshadan soradıń sen? 2 million 200 mıń berdim, eki qozı. 2 million 200ge sorap atır. 2 million 200 mıń som. Keldim ǵoy mine, maǵan ózi. Áne, jaman adam birew. Beretin adam keldi minekey. Aǵam beredi házir. 2 million 200. Mınaǵa túspey-aq qoyayıq ta. 2 million 200. Betińe bujır-bujır qoyıp berme deydi. Túspey júrgen zat emes ǵoy, assalawma áleykum. Betińe bujır-bujır qoyıp berme deydi. 22 berdi. Tamam, ketti. Sálem aytıń endi. Anaw ne boldı? Million 50 boldı. Onda ketti eken. Besińdi aldım minekey. Ózleriń oylasıń, ózleriń ne qılıń. Mınawıń 1 million 200 mıń som, mınawıń 1 million som. Mútte. Emes, qosısı mútte, ózi bolıp qaldı. Qosıstı alıp qoya ǵoy, qáleseń. Yaǵım, onı alıń. Qaltańa alıp júreseń ǵoy. 2 million 200 mıń. Soǵan berseń de ala alaman. Kór. Qarasań, qoyǵa da qarasań. Qarap turıppan. Anaǵan hám qarasa? Arǵını ber. 12 bolıp tur ǵoy endi awlaw. Anaǵan hám qarasa? Qarap atırman ǵoy. Jeti bir yarım. Boldı, bir qoy túsire berdiń ǵoy endi aylanıp. Sawdasın kóre almayın ǵoy, neshege bergenin. Qayaqqa sataman onı? Tórt adam satıp turǵannan keyin qorqa ber ǵoy. Boladı, bazarlańızdı bersin. 22,50 boldı. 22,50? 2 million 250 mıń sumǵa ketti mine. 2,5 bolsa satamız endi. Endi ma? Qosısın alıp qalayın ba, Súnnet? Alıp qal, alıp qal. Neshege bereseń? Sora, ana. Qáydem? 600 mıń beredi ǵoy. Qoya qoyshı, qımbat ǵoy. Qımbat. Neshege bereseń? Qozı 600 beredi ǵoy deydi. Boladı, bazarıńız bersin al. Yaqshı. Qaysı bala edi? 12 ózimizdiń balalar eken. Neden bolıp atır qoylar, aǵa? Assalawma áleykum. Hár túrli 14ke soraydı. 14ke? Buyaqtı ma? Mınaw qozısı joq ǵoy bularda. Boydaq. Boydaq pa? 1 million 400ge deydi, sorap turǵan. Iri qoylar eken, ya? Mınaw ne? Qozılı qoy. 1 million 300ge me? Azǵantay dáme bar ma? Dáme bar. Ya berip ketemiz be? Dáme bar. Berip ketsek naǵat? Soraǵanda. Boladı. Talas bolsa. Berip ketsek hám boladı deydi 1 million 300ge soraǵanda. Azǵantay dámesi hám bar eken. Boladı, sawdasın bersin. Mına ekewin be? Qanshaǵa? 2 millionǵa ma? 2 millionǵa alınǵan eken mına qoshqar. Assalawma áleykum. Qalay, aǵa? 2 million. A, úlkeni qansha boldı eken? Neshe boldı ol? Bilmeysiz be? Neshe boldı, aǵa? Qansha boldı? Qansha boldı bular? Endi kiyatır ma ya? Awa. Endi kiyatqan eken. Búgin shaqlı qoshqarlarımız azlaw eken. Qanshadan dep atır, aǵa? Nesheden dep atqan eken bulardı? Nesheden dep atırsız? Eki, eki. Ekiden aytılıp atır ma? Beretin jeri ne? Bir-eki som qaytıp beremiz. Bir-eki som qaytıp beremiz deydi. Qoshqarlar ne bolıp atır? Neshe? 1 million 700. Mınaw ne? Sizdiki me? Mına qoshqar ne? 2,5 aytılıp atır ba? 2,5 millionǵa shıǵıp turǵan eken mına qoshqar. Qáne, qáne? 2,5ǵa shıǵıp turǵan eken. Bermeymiz be endi? Dámesi bar eken. Oppa. Qaraman, sataman. Ayırmay-aq qoyayın dep atırman da. Ayırıp ne qılaman dep atırman. Assalawma áleykum, Rinat aǵa. Qalay, Bekzat, amansań ba? Raxmet, birge bolsın. Ne boldı o? Úshewin bir ala ber, áke. Úshewi bir qoranıń zatı. Baqırmaydı, taqırmaydı, júre beredi. Qanshaǵa? Ha? Qanshaǵa? Yaq, ele kelispedik. Úshewine 2,5 dep baha aytıp atırmız. Úsh qozıǵa 2,5 million dep aytıp atırıptı, ele kelisilmepti. Baha 2,5 million dep. Nashar qozı ma, erkek pe? Mına ekewi nashar, mına qoshqar. Quyrıqları ushın taza. Neshege bereseń endi, Bekzat, sonı? Endi bilmeymen, áke, kelise alsaq. Úshewine 2,5 million. Bekzattıń qozıları. Bekzattıń qozıları. Qoshqar oyın qoyıp bermedi dep atıptı adamlar. Narazı boladı senden. Ushsa qoyıladı qoshqar oyın. Joq, bazarda qoshqar joq. Azaǵalar, jiberiń sizler maǵan, mına, ózim qoyıp beremen, mına qılıp. Súnnet joq pa sende? Yoq, qoshqar joq. Meniki ananday qoylar, keleń, balalı qoylar. Balalı qoylar ma? Awa, awa. Mına, toqta, toqta. Mına qoy bazarda bir adam bar, salam jollayıq sol adamǵa. Erteń, Quda qálese, tuwǵan kúni Tolik degen joramızdıń. Qudayım jasıńa, jasıńa qosılsın. Tuwǵan kúnleriń menen tábrikleymiz, Tolik jorajan. Erteń zayebis jerlerge aparǵaysań dep tilep qalamız. Tolik, Tárezi me? Awa, Tárezi Tolik ne? Ele kóre almay júrmiz ózin de. Karavanǵa aparamız. Kórgen, bilgenler hámmesi aytıp jiberiń Tolikke, bazar etip atır dep. Sosın kommentariy oqıp turıń, yaqshı ma? Sizlerge sálem jollap atqanlar bar da, men bári yadda qalmaydı, umıtıp qalaman. Awa. Yaqshı. Hámmege salam. Ne boldı mına qoshqar? 16ǵa shıqtı. 16, 1 million 600ge shıǵıp turıptı deydi. Qáne, kórseteyik tisin. Tisin kóreyik. Qozı ǵoy endi. Tis jarmaǵan ba? 1 million 600ge shıǵıp turǵan eken. Aǵı ne, aǵı? Aǵı 17ge. 17ge shıǵıp turıptı. Mınaw 1 millionǵa shıǵıp tur ma? Shıqqan bahalar ǵoy, ya? Soǵan shamalastırıp beremiz ǵoy, ya? 1 millionǵa shıǵıp turıptı, mınaw 1 million 600ge shıǵıp turıptı. Áne, bahalar usındayǵa shıǵarıp atıptı. Sol shamaǵa beredi. Sál plyus-minus bolıwı múmkin. Bolat, bazarlańıstı bersin. Boladı. Boladı, sawdalanıstı bersin. 2 million 121 mıń. Bılay qaray sawın bazar. Al, Maqset. Nege shıǵıp atqan eken? Assalawma áleykumler. 15 aytıp turǵan edim. 15. Ayta beredi. 15 million aytılıp atıptı. Sorap atır, el soraǵan joq. Birinshi balası ma? Erkek pe? Nashar. Nashar ma? Qanshaǵa shıǵıp atır? 62. 6 million 200 ge shıǵıp atır deydi. Birinshi balası. Assalawma áleykum. Qalay, Rinat, amansań ba? Shúkir, shúkir. Qalay, amansızlar ma, densawlıq jaqsı ma? Ne boldı? 5 million 500. Sorap atqanı ma? Awa, Quda qálese, sorap atır. Endi berip qaytamız ba soǵan? Soǵan sál ótse beremiz, Quda qálese. Baspaǵı? Baspaq erkek. Erkek baspaq. Assalawma áleykum. Baspaǵı erkek, Moskvada otırǵanlar alatın bolsa da, mine, úyde bolatın aman. Nómerińdi aytshı endi. Telefon nomerden jazıp alsın. Ayt. 90lıq, 735 11 87 de. Kóre beresiz, áne. Kimge sawın kerek bolsa. Xojeliniń sawını. Xabarlasa beresizler. Jara jep turǵan, ás. Qalay, amansızlar ma, densawlıq jaqsı ma? Bar bol. Birinshi balası ma deymen, á? Birinshi balası. Neshe boldı endi ol? 5 millionǵa jetpey turıptı. 5 millionǵa jetpey tur. Jetse beremiz be? Jetse beremiz. Jetse beremiz. Ya, ya. Mısalı, erkek. Balası ne? Qashar. Mısalı. Ya, kúnime emip tur ǵoy, baspaǵı degen. Endi birinshisi bolsa, ústi azlaw boladı ǵoy báribir, ya? Kúnime emip tur, rasında. Jas eken, ya, qashar? Awa, birinshi formalı zat. Ketti me anaw? 5 millionǵa jetpey turıptı, ajaǵa, rasın aytayın da ol. 5 millionǵa jetpey tur? Awa. Nashar ma, baspa, ya? Nashar baspa. Kúnime emip tur onı, jasırmayman. 2 litr, 2,5 litr súti bar. 4,5 million beremen. Ya, ya, tómen bar. 4,5 berme. 46. Onday qartań emes, biraq. Neshe? Tómen aytsaq. Neni aytsaq? 5-ten kóp. 49-ǵa sorap tur, rasın aytayın. 200 som ayırasıń. 200 som ayırasıń. Garantiyası menen beremen. 200 som ayır, aldım 5-ti. Atıń kim? 5 million dey ber, bermeymen maldı. Pisenti просто. Ha? Shomanaydıń malı, Shomanaydıń alındı deydi. Ózim qalay kórmey ǵoy. Shomanaydıń malı, ana, shomanayshılar. 2 litr, 2,5 litr sút alıp otırman deydi. Nán-daǵan adam ayttı. Jasırmayman, ras ayt. Kórdiń be? Qashtı, qashtı. 200 som ayırsań aldım. Sawdırıp turıptı ǵoy, sawdırıp. Al, sawda bolmasa. Просто, bratan, talapkermen de просто, ras aytqan. Ha, ne qılaman, erteń jetkizip alsań. Júr, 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 shaqqan, shaqqan. Просто, ras. Kúyip qalmayıq adresańa. Kúnime emip tur qudaylıǵı. Jasırmayman. Berip jiberdim, berip jiberdim kúnime. Mına jaq ne, úlkeni? 7-ge shamalap tur. 7 millionǵa shamalasıp turǵan eken. Boladı, bazarın bersin. Qansha bolsa beresiz, aǵa? Mınanı ma? Tak, bul sawınnıń házir hámme aylanıp shıǵıp turıptı. Kózi qızıp atır kóp adamnıń. Házir men kelgen ózinde úsh-tórt adam kelip aylanıp shıǵıp ketti. Qashar baspaǵı bar. 5 million 200 bolsa beremen deydi. Endi házir mına kisi, mına jigit jáne aylanıp keldi. Rası 5-ke. 5-ke neshe bir adam sorap atır, rası da. 5-ke neshe bir adam sorap atır. Bermeymen, pisenti, pisenti, formalı zat ózi. Sorap adamlar túsir. Men túsip qalmadım ba jańa? Em qoymaǵan da bar ma? Taltayıp tur sattı dep. Ana adam ne qılıp biledi? Qazaqstanda aǵayinlerimiz aybaǵı. Ey, ne qat, jaman zatqa túsip atqan joqsız ǵoy. Uyalasıń. YouTube'da júrseń ǵoy, YouTube'da. Balası jaqsı. Aqtawdaǵılarǵa sálem. Ilham. Basa ber. Trenerim pálenshe dep. Mal arzan, Ilham. Dollarlar jibere beremiz. Mal alıp beresiń be? Besti berdim. Janı berdi, qayır et ana. 2 litr, 2,5 litr súti bar onıń, jasırmayman. Bes berdim ana. Ne qıldı? Ózi maǵan beske túsip kelip otırıptı, rası. Ne qılaman, bir-eki som kórmesem. Sonsha súyirip. Tak, satılsa kommentariyge jazıp jiber, pálenge satıldı dep. Boldı, boldı, jazıp. Ne bolsa ana 5 millionǵa shıǵıp turıptı házir. 5 million 200 bolsa beremen deydi. Há? Qızıl qashar dey me, balası qara dep. Beske sorap ketken qashar deseshi, Shomanaydıń qasharı. Boldı, boldı, ya. Mine, kommentariyde kóremiz. Satılsa kommentariyge jazadı. Keshte jazaman, keshte. Boldı, boldı. Saw bol. Aǵa, qashar qansha boldı? Assalawma áleykum. O. Amansıń ba? Azat, qalay, jara, amansıń ba? Densawlıq jaqsı ma? Shúkir. Harma? Bar ǵo. Ne bolıp atır bular? Anaǵan 5 som aytamız, mınaǵan 4 som aytamız. Mınaǵan 5 som, mınaǵan 4 som. Awa. Qısır ǵoy, ya? Qısır, awa. Qısır. Qashar mınaw endi. He, tuwmaǵan ba? Boladı, boladı. Sawdańdı bersin. Qasharlar. Mına sawın qansha bolıp atqan eken? 64 ke sorap atırman onı. Assalawma áleykum, aǵa. Jaqsımısızlar? 64 ke sorap atırsız ba? Baspaǵı neshe eken? Baspaǵı erkek deydi. Erkek deydi baspaǵı. 64, 6 million 400 mıń somǵa mına aǵamız sorap turıptı mine. Qalaysań, jigitler? Qansha deydi bul qashar? 38 bere qoy dedim de, tórt aldı. 3,5 dedi. 3,5. 33 bereyin deydi. Ya, mına 36 sorap tur. 37 ber, boldı. Yaq, yaq, 37 ber. Ber, ya, ber. Ber. Yaq, 37 tuwrı. 36 ǵa. Yoq, ayta bereseń ǵoy, ol aytqan kimge berdi? Ya, oǵan bir-eki adam soradı. Onı satpay turmaz, sayasat etip atır. Ya, 37 qılamız, boldı. Yaqshı, yaqshı. Sol góshin óytip ala almaysań endi. Bazarda. Qashardıń sawdası keldi. Mına jigit ǵoy. Ya, ya, 37, 38 den tómen bermeymen dep turman. Neshe boldı? 37,5. 36 ma, 37 me? 37,5. 37,5. 37,5. 37,5 ǵa ketti. Buwaz emes pe? Qanshaǵa shıǵıp atır? Eldar, jiber, YouTubeqa shıǵarsań, waqtı. Neshe? 4 million 250? 4 million 250 ge. Soyıslıq pa bul, ne zat? Soyıslıq qasharlar mine, 4 million 250 ge shıǵıp atır. Berdi me, ne qıldı? Ketti me soǵan? 4 million 250 ge ketti, soyıslıq qashar. Sawın qansha deydi? Altıdan ótip atır. O, qalay, densawlıq jaqsı ma, amansıń ba? Harma? Diyqan de. Ay, diyqan bolsa da, sawdager bolsa da endi 64 ke shıǵıp atır. Qaysı birin ayırıp júremiz bazardan? Erkek balası. Erkek balası 64 ke shıǵıp atır, 6 million 400 ge. Súti qalay? Súti bir baklajkaday beredi. Bir baklajkaday beredi. 6 million 400 ge shıǵıp turıptı deydi. Ekinshi balası. Ekinshi baspaq eken. Boladı, bazarın bersin. Boladı, ya. Saw bolıń. Aǵa, qanshaǵa shıqtı bul qashar? Assalawma áleykum. Neshege shıqtı? 3 million 800. 3 million 800 ge shıqqan eken qasharımız. Sawdasın bersin. Íssılay, ıssılay tek. Neshege aldıńız, aǵa? Yaq, yaq. Aw, qalaysız? Assalawma áleykum. Ishler aman. 26,5. 26,5, 2 million 650. Qalaysız, amansız ba, densawlıq jaqsı ma? Boladı, otlaw uzaq bolsın. Neshe boldı bul, aǵa? Qısır ma? Ha? Qısır ma? Qansha boldı? 3 million dep atır. 3 millionǵa sorap tur ma? 3 millionǵa sorap turǵan eken, qızlar. Soyıslıq pa ya bul? Soyıslıq pa? Soyıslıq hám boladı. Boladı, bazarın bersin. Qansha boldı, qansha? 5 million boldı. 5 millionǵa sorap atır ma? Ketti me уже? Awa, mına ketken. 5 millionǵa ketti mine. Tuwmaǵan shıǵar bul, ya? Bir tuwǵan. Bir tuwǵan ba? Bir tuwǵan. Bir tuwǵan. 5 millionǵa ketti. Buwaz, buwaz emes ǵoy? Yaq, garantiya. Buwaz emes deydi. Boladı, otlaw uzaq bolsın al. Sálem aytıp jibereyik. Pashaka, привет! Boladı. Так, bazarda buwaz kórmey turman. Buwaz ba? Assalawma áleykum. Qanday poroda bul? Bul golland bu. Gollandskiy me? Awa. Gollandskiy ala bolmaytın ba edi? Ala. Yoq, yoq, simmental ala. Ya, qara ala. Эстонский o. Ha, mınaw gollandskiy dey me endi bunı? Bul gollandskiy. Qansha bolıp atır bul? Bul endi 15 dep turıppız. 15 aytıp atırsız. Awa. Sorap atqanı qansha? 10-ǵa shıqtılar. 10-ǵa shıqtı pa? Tuwǵan ba? Birden tuwǵan. Bir tuwǵan. Tuwǵanda qansha beredi súti? Tuwǵanda bir sawǵanda 12 litr beredi. 12 litr. Bir sawǵanda? Ha, bir sawǵanda. Bir sawǵanda 12 litr beredi. Так, házir buwaz. Házir buwaz. Neshe aylıq? 5 aylıq. 5 aylıq buwaz deydi. 15 aytıp turǵan eken. Qayerdiki? Bul Moynaqtiki. Moynaqtiki me? Telefon nomer qoyayıq pa? Telefon nomer? Qızıǵıwshılar bolsa xabarlasadı. 88-lik. 88-den? 362. 362. 76 86. 76 86. Boladı, bazarıńızdı bersin. Qızıqqanlar sóylese beresizler. Neshe boldı mınaw? 5 million 200-ge shıǵıp atır endi. Buǵalar baslandı. Bolmasa alıń der edim. Mınaw qasında bashma bolıp qaladı. Assalawma áleykum. Ber, beremen dep atır. Qalay, amansız ba? Ajaǵa, neshege sorap atırsız? Sen tili, ya sen tili awzıń kesik bolsa ayt. Házir 12,5 dedim. 12 dedim, nege? Aybek tuwsa ayt, jáne de. 12 dedi. Bar, sen qulağıńa. Bar, bar, bar. 12 million dedim. Men aytqanım joq. Aytqan joq. Awzımnan ayttım dep aytaman. 15 millionǵa túnep atır maldıń basında. Saǵan beremen. Assalawma áleykum. Qalaysız? Raxmet, birge bolsın. 12 millionǵa sorap atır. Neshege shıqtı, aǵa? 5,5 millionǵa shıqtı, mine. 5 million 500 mıń. Siziki ne? Assalawma áleykum. Áleykum salam. Neshege shıǵarıp atır? Beske sorap atır. Beske sorap atır. Bermeymiz be? Há? Azǵantay ma? Bar, sol. Aha. 55-in bere ǵoy dep atırman. 55 deydi. 5 million 500 mıń som bolsa bergisi kelip turǵan eken. Beske shıǵıp turıptı. Jastan 3 ay ótken. 1 jastan 3 ay ótken eken. Boladı, bazarın bersin, aǵa. Joralar soradı, YouTube'da kórinbeyseń ǵoy dep. Boladı, sawdańızdı bersin. Bahası ketip turıptı ǵoy. Fazik aǵa, qansha boldı? 12. 12? Assalawma áleykumler. 12 millionǵa. Salamat. Qalay, amansıń ba? Kózińe ochkidi taǵıp alıwıń kerek edi. Iya. Qalay? Barma? Al, sawda bolsın. Awa. Raxmet. Neshege shıqtı eken? Assalawma áleykum. 97. 97. 9 million 700 mıń somǵa shıǵıp turǵan eken. Bazarıń bersin deydi. Neshege shıǵıp atqan eken mına? Assalawma áleykum. Ar jaqta ma? Arjaǵı neshege shıǵıp atır? Qaysı? Ol. Mınaw ma? Assalawma áleykum. 13ke. 13ke sorap atır ma? Awa. Azǵantay dáme bar ma? Biraz ba áli? Assalawma áleykum. O! Qalay, aǵa, densawlıq jaqsı ma? Shıraǵım ba? Azattıń ókizin alıpsań ǵoy. 13 millionǵa shıǵıp atır deydi. Mańlayı bola almay turıptı, mańlayı bir ekewi bar mınadan pátli. Solay ma? 18 million 200ge sorap turıptı mine. 18 million 200 dedim. Jaqsı, jaqsılap túsir, jaqsılap. Ájiniyaz, bere ǵoy. 18 million 200 deydi. Ya. 25 kilo. 25 millionǵa sorap turıptı deydi. Kilosın shamalawǵa bola ma? 450ge qoydı. 450ge? Ay, shúkir Alla. 25 millionǵa sorap turıptı deydi endi. Nege shıǵıp atır eken, aǵa? 12ge. Dáme bar ma endi? Beretin túriń bar ǵoy shaması, ya? Sol qaytqım kelmey zordan tursań ǵoy, túrińe qarap tur. 12 dep, ilajı bolsa berip keteyin dep turǵan eken bunday. 12 millionǵa shıqtı deydi. Kóriń, kóriń, ana, sawdaların isleń. Boladı, sawdańız isley bersin, aǵa. Bular neshege bolǵanın bilmeysiz, ya? Aǵa, sizdiki me bul? Neshe boldı ol? 14 million 200. Sorap atqanı ma? 14 million 200ge sorap turıptı deydi. Bul patlı-patlı buǵalarımız kóbeygen. Bu jerdegiler hám iyeleri joq, biraq. Assalawma áleykumler. 12,5ǵa sorap atır. 12 million 500 mıń somǵa. Dáme bar ma endi? Beretin túrińiz bar ma soǵan? Beretin túri bar ma dep. Qaytıw bazarı bolıp qaldı ǵoy, ya? Beriwi de múmkin eken sol bahasına. Boladı, sawdasın bersin. Doslar, buǵalarımız sonday boldı búgingi bazarda. Bar ma? Assalawma áleykum. Bar bolıń, qalaysız, amansızlar ma? Assalawma áleykum. Bar ma? 8,5 boldı ma? Qaysı? Mınaw ma? Aldıńız ba? Sattıńız ba ya? Aldım. 8,5 million bolıptı mine. Alıptı. Atakesh aǵa, men barman ǵoy dep kommentariya jazıp qoyıptı. Neshe boldı baspaq? 5 som aytamız. 5 som aytamız deydi. Erkek baspaq, ya? Erkek. Erkek. Mına jerde sawda bolıp atır ǵoy. Bılay jiberdik, bılay jiberdik. Bılay-bılay hám jibere ber, jan-jaqlama. Berme. Neshege? 49. 49. 4 million 900ge sorap atır. Beske shıǵardı mine. Taza, taza. Assalawma áleykum. Qalay, densawlıq? Al, Rossiyadaǵı joralar bári, Qazaqstandaǵılar aman júrsizler ma? Pricheska isletip keldińiz be basına? Awa, pricheska isletip, ployka qoydırıp. Eki yarımǵa sorap atırman, eki yarımǵa. Eki yarımǵa? Awa. Eki yarım million. Deydi bala. Eki yarımǵa bermeydi ol. Berejaq oyı bar, kútá qıynalsa. Ha, endi berip qaytsa da bolatın shıǵar, qaytıw bazar boldı ǵoy. Qaytıw bazar boldı, aytıp. Qashar ǵoy, ya? Erkek pe? Erkek eken ǵoy. Densawlıǵım slabıy ma dedim, bilmeymen. Ha, eki yarım millionǵa sorap atırman. Ya, berse onnan endi. Ya, ya, ya. Bere ǵoy ma? Jiberdim. 25. Eki yarım. Mına balalar túsir, qatıra. Uyala beredi. Ya, berdiń be, ma? Atı kim edi? Mırzabay atı. Mırzabay. Ya, ya. Awılda da bir Mırzabay degen bar, bir kúyewiń. Ya, ya. Ma? Ya, ya. Berse ma? Aǵam, alın. Svetam joq. Keshe araq tóre bir shıqqan ǵoy, búgin eki yarım million bolıp tur da oǵan. Svetine áńgime joq, biraq. Ay, svetin qarasa, ala. Shash boyap ákelsem boladı ǵoy. Boyap qoyaman. Endigide boyaymız ana. Bere ǵoy ma? Ya, ya. 50 mıń bolsa bereseń be, kóz. Ber, ber. Bere ǵoy ma? Ya, ya, ya. Mırzabay, ber deymen. Qayerdiń malı, aǵa? Inglis ǵoy. Inglis. Inglis pe? Ózimizdiń awıldıń malı eken ǵoy. Ber, 25, 50 bolsa. 25, 50ge sorap atırman. 2 million 550 mıń som. Bere ǵoy ma? Satasız ǵoy, neshe adam, bárińiz. 30 mıńǵa aytıp bere alasań ba, 20 mıń? Satsaq. Satsaq. 26, 30 mıń. Ey, 30 mıń bólip pul qayt. Qoysa, Aybek, sen aqsha kóp pe? Aqsha kóp. Bere qoysa mına ma? Bizler minusın kórip alsaq kóreyik mına ústten. 26ǵa satsam satayın ba? Mırzabay, óytewi. Bola ma, Juman? Mına baspaqlar ne bolıp atqan eken? Sorap atqan joq. Sorap atqan joq. Ekewin altı dep atır mına ekewin. Ekewine 6 million beremen dey me? Qashar erkek? Erkek baspaqlar eken. Kishkentayına ne? Mına ekewine 48 deydi. Birinshisi, ekinshisi 48. 48. Jayxunnıń malları. Jayxunnıń alǵır sawdagerlerine sálem dep atır edi. Áne, jayxunshılar. Xojeńniń balası. Boladı, bazarıńızdı bersin al. Yutubqa túsip qalmay-aq qoyayıq, mına 50 mıń. Salmayman. Bere ǵoy. Mına 50 mıńǵa dırrıqshı ketpey-aq qoy. Ya, basqa adamǵa bergen joq pa 27ge? Qayır ettiń ba 26 yarımǵa? Basqa adamǵa bergen joq pa? Maǵan 27ge Xojelige barıp tússin. Usta, Maqsım aǵa, qayırlı kelsin. Bere ǵoy, Maqsım aǵa, bir márte qolınan mal alıp kóreyin. Qol qayır, biraq qayır etpesem, sizdi sóge almayman, Maqsım aǵa. Qayır etsin, aǵa, bersin. Ya, jańa ala ǵoy, biraq bergen joq pa neshe adamǵa? Sizlerge bere qoyayın dep atırman, qayır ete qoyıń. Awısıw bermedi, awısıw, 10 mıń som beremen, al, 10 mıń som beremen dep atırman ǵoy. Ala berse al. Qol qayırlı, qayır etsin. Ala ber al. 10 mıń som beremen. 10 mıń bermey-aq qoysa, alǵan 5 mıńdı ber, razımız. Neshege sorap atır aqtı? 27ge beremen dey me? Házir anıǵın endi sorayın. O, aǵajan, meniń hám sol inim dep bir 50 som sıylaytın ornım bar shıǵar. Neshege sorap atır? 26,5. 26,5. Aqtı sorap atır ma? 26,5ǵa sorap turıptı. Saǵan bereyin dep atır. Rası bolmasa, 27,5 degen. 2 million 650ge. Maqsım aǵa ursa, qayır et dese. Qayır etsin. Aw, 50 mıń bilen aparadı olar. Áytewir, bazardıń sońı emes ǵoy, erteń siz hám kelersiz, aw, inim berdi. 26,5. Assalawma áleykum. Awzı alır dep bizler hám beremiz bir jaq. Awa, raxmet birge. Bergen joqpan, saǵan qayır et. Qayır et dep alasań ba? Qıynalasań ba? Mınanı neshege beresiz, aǵa? 28 som berse beremiz. Ber. Qol qayırlı. 2 million 800 bolsa beremen deydi. Boldı ma? 26,5 boldı ma? 26,5ǵa sawdası pitti. Mına baspaq neshe boldı? Neshe bolsa beredi? Neshe? Eki? 2 million bolsa beremen deydi. 1 million 700ge shıǵıp turǵan eken. 1 million 700. 2 million bolsa beremen deydi. 23,5. 2 million 300 ya 50. 2,50 bolıp tur, mine. Bılay qaptaldan. 2 million 50ge me? Awa. Káme bolıp tur azıraq. Kittey qossa beremiz. 2 million 50 mıń somǵa shıǵıp turǵan eken. Azǵantay qossa beremen deydi. Kittey, ya? Kittey, kóp emes. Kóp emes. Bir sekirse boldı. Bir sekirse boldı. Shart etti. Mınanan bir sekirse beremiz. Ananan bir sekirse beremiz tek. Boladı, boladı. Srazı tek. Bazarın bersin onda. Qara baspaq ne? Assalawma áleykum. Úshke shıqtı. Úshke shıǵıp turıptı. Beremiz ǵoy soǵan, ya? Dáme bar azǵantay. Azǵantay dámem bar deydi. Aǵa, ne boldı bul? 17? 27. Beremiz be endi soǵan? Azǵantay dáme bar ma? 27, 2 million 700ge shıǵıp turǵan eken. Úshtiń beri jaǵı ǵoy, ya? Úshtiń beri jaǵı. Boladı, sawdańız isley bersin. Doslar, bazardı bir qatar aylanıp shıqtım. Videomız unap atqan bolsa, bir layk basıp, kommentariy jazıp ketiw yaddan shıqpasın. O, apam bar eken o jaqta. Assalawma áleykum. Oraza aytlar menen. Qabıl bolsın. Neshe boldı? Bir ılaǵıńız qaptı ǵo. Úsh. E, bar ma? Boladı, bazarıńız isley bersin. Assalawma áleykum, aǵa. Shúkir, shúkir, shúkir. Jaqsı, qalay ózińiz? Amansızlar ma? Shúkir. Assalawma áleykum, ata. Amansız ba? Kóp, kóp deme. Beske jetip turıptı. Ol altıdan ótedi. Altıdan ótedi. Besten ótedi deydi. Oraza aytlarıńız benen, ata. Alo. Oraza aytlarıńız benen. Áwmin, birge bolsın. Aytqanıń kelsin. Boladı, bazarıńız isley bersin. Tak, birinshi túsirgen ılaǵımız kelip turǵan eken. 600ge alıp baratır mine. Keliń, góshin aǵa dep qoyayın. Klasslaslarıńız sorap atır edi ǵoy. Klasslaslarıma qalay?